mambi yemna to ko baka mambiga tigandoro kenanga nanje kenanjo monto ke gwetansa igandoro sengo bare moyo obwanchani umanya otengore omwando umetenye mejale hansi tine ngana yo nyara to mukungu wacheta kare nikira litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko omwando mechi maboru Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Sarki ne merongeverne mumoncho murigereria litukurire ngokwarigania SMS ya mwana maya anemono asenchera yobo ikiranya na kumanya alitwabereto gukoriganiria kurwase mambia yalinge ntambe goika chinse chigabono chebono margoba litukurigeria Ijumaa gose egesero Ijumaa aseri bonyara okumanyigatia njari yabali kibaito bari bagosangera ko rukingo cyonse mutingo 5 limo omwaka bwekiri bubere na merongeverne na mange habereka okorekana aibono gochu kumanya ase marogoba yabono nyorobono ni gobono ensemelia ya karantini egotoka se wodelia ya gesma imeje county ya Nyamira enke ya mere no muichano kubwatekana nengombe ejubono yarenge ya sagale konyara kobetwe meyo nagorusi wamara asensemeje ngombe yo yatoka ase mambia yale robotra chiko kumanya ase nchira jobo ikana manga gendete korekana ekerekalia baoncherie kurwase chireria daraja 2 yogotoka miye county ya Kisii bagendete kolera annemono asare nene ibono banyaro kubwatekana no moreke bembeli gwateka ase ensemeyo ngati yari tuko kumanya moncho murigeria ase margoba yabono buna bali kweto bako yasangereria kurochingongo chonse ime na isiko jorgongo rogusi asa yomo nenda mangi na boko ndra kutobwati kwa ensembeli mtandao ensembeli ya Facebook na boko tonyora buna Ndizi TV News Digital na bagi ensembeli ya YouTube na boko tonyora buna Ndizi TV News tobase kwa boko tobwati ya wetera se website YouTube na botambe www.indiztv.net onyare konyora yomo nenda mangi litokubwatira nere kone kuna konyora wetera senchire chibichamo na moryogi igobono akoro kwa Petro Nira Mukira sa yomo nenda mangi toyeka manyere kurwa sensemende ye studio litera na nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Saranso kibono tumenya senchira yobo ikirano go chaka mangana mayense yabono marogobeto go chaka kurose county area ya Nyamira ojo mirete kergo kyobo senete meye county ya Nyamira sobo choru mwaka bwikiribu na 2025 na April 2027 obo chori obone bole boti omanyakanete buna migosi ni gobono se Jeremia migosi ni gaberga kuboria menyebe county ya Nyamira kwa nekibuna sobo chori obone bura kolekano mwaka bwikiribu na 2025 na April 2027 wane kibuna ngochora bara baikirania magendro ase county yum nigo chenga nyare kubori tia bara habisi kone kubuna kubwatira na bare mwena ntere mu yokanya gwikirania magendro imeje county ya Nyamira ukwandi tokolia rero kurwaso majego mu bwa matanga ngayibono arenga mu murumu abo Ben Mumanyi oyo kabero mu bunge bwebungeria ya burabu nigobono migosi abereka gote buna nagendro kubwatira na menyibe county ya Nyamira erikone kubuna magendro gwikirani gware ase ensemeyo byose itogari egarotere na rubigari ngorandi kibara kira mikikwagato muranje motebenga inu kibesa moko iguba nicho kubeka maramuka besa cyara minjiyo nikiri munatebe motebya bana inchi baregaiga omwa ntwe ukarega mwatebanga mwakerete ewimenire chugura mwakerete mwanya kamarora kibesa njire chikoro ku women fund inu mwanya ochewa moko manyara semole bali mora kwanenere motenga kibesa cy'abantu cya Nyamira ya women fund aletera abangira Nyamira Egento kyomo helio mwe wete TV Senator Okongo Mugeni bako murukanga senior council akobori unganga kie county ya Nyamira etigarete maega eke maendero ngakimwe wete
ngakimwa yota tebete ngatari ero gokoraki okorobasa ingo okorobasa itenyo tari senator eseneta nabora nyoye ngamwa akerete esemechi yaye ebakabega bana nera kabesema kabeseneta ekere semo yaye gokora magozo nonya kumubuli niko basabanga 2027 kumuranje mwakera abantu barabaretera maendelero ekaunti yetu ya Nyamira ekoro weta county jinde Jones B na boruja maendelero nagenderete intwe ito none street light teyo none yemo koro kwenda kisi ewimeri ngo kunyere none gesima ntuse ito gantoro chikende na gotigana yuru monchumuri gitoswase kaunti ya Kisii ni gabonjere kurwase chiri ya daraja mbili iyo gotoka ngame muchobo songa kaunti ya Kisii bagenderete kwe murunganiriya kubwatekana no gwateka kumurere kebembere obutuko bwokia lero asensemeyo abonjeri yabuniko bate birubu nambra amanyikiriro gwateka kumurra sensemeyo bono iribintu byabo kunyara gosarekana konyora sare nene abachimiru nchechi besa cyabachi gosira kubwatekana nebinte byaba bikoya asobutuko bwokia lero abonjeri yaboni gobagania serikali ya kaunti ya Kisii kone kumnankoro tukiweme elikumanya ningi kero muri wateka sentundende asechire daraja mbele na boni kwa buri mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati kone kibunanga sana ngati bunenchire mu yoko nyara gosiragati ya boncheria bali bintu byabo biko yabu na tokumanyigwa no muri keito dipona asanya lakini bono ene sabari ya kabere makontora era ndio makona sambi eken nekerugi ntunda ya kabere gochesa boncheria vechire nene ya daraja mbili gotokemeye county ya Kisii ayamaega yomuriro monene kubwata chinyomba cyabo cyoboncheria ubutukubuke rero na gusaria enibe nyinge neri arengeri tukuri ekiro akaro twa oni tutaite ko batanda akaro twekire nyumba tumana ko iguno mundiro soyi iga daraja ga yo twabere to kuyire yeru ngati entambe kitwana korora bakona yani sara twabere ga nyati mika twetire bitari mengi batiaga togo chukaka togo imuka twasaba chilo ndoko beka akaiga twasambe nenda yakabere twasambe ando malero sambe tumapema saa 3 abantu bekira wiki ndoko ngale ka konitse era sengi ndombe chinjibo turatenga nomulero twatige tumana katika ofensa sasa iki nyumba je biasa honestly nomulero jete dosire gusanga na baoncheria bwini go baba bakwe murungania binge byasire taya more than 1 million kero ko ibeka bisiale bisare gete togo tabe county government emba to tumerete gari ga to million molero kana ne binge nande byasare gete mon tatigarende tigeto ligere to manyanga what's the problem era sasa ne serikali boyiko elia konya sasa nginje twabe to gwetere mechande me nonyana go nigo basangani gitasini kyandize TV bagotebanga nigo yababerero mu chando monene asukuru ne chibesa cha makabeso echibakwimukia abuna chiloni elibanyare kwegendereria era ndiende na watu waje kende ngeyo tu akonye naende kono inga naende twajere kende ngeyo chironi etoko bigoli bana tukumeti na ki kironi echi nkitogo cha kwakana nkitogo cha kaunti wakane abana ni school to begete mara having chiloni bago akana bakuira ni day on a daily basis wengine wanarudisha weekly wano gaki no nyina abantu ababechiro ni mbali gocha babarusi nyumba rende keri batigate na karo kinyumba bayire kyagera ebye chiro byerire bagochicha nyumba babero na bara bakobogo nikige gotigara gokubulia kwabo bono gochese serikali nuko basaba banyare gwe Sonia na kubabwatukira obokonyi banyare gokeani emechando babere bakonyora eli banyare kwegendereria asubugima ka Kisimbarat dora otorolera ngwa mabera egere bide bibirane na bebi tumwakane kwa usaridi ponsi abatamanyeti. She's a single mother, ana hustle kutafutia watoto wake school fees na tusaidie wasaidie hao wa mama tafadhali wanahangaika sana. Komentana joni go babolirie montonde ubwato mu chando na bonchule bakobera chinsemecho anyare wesokia banyare kugayana amangana yue a senchirengiya ili banyare korosia omorembe cyane cyuka tibwatende ya muntu bwana ngeke ntokato kare mutuyana ngo kandi kandi ndibwatende ya muntu njengo tebambu yamano somo nanya sae andike dibinte bina bikogenda ense moyo bolendi nigo boigo babolirie chitaya kinare kubekwa sechire yone ya daraja mbili ili nyare gokeani ebikoro ne bigabyo bosalia korwa sabanto bali bakobera musunteime sengenjo saa 3 bono roche go security nero and there is no enough security inside because anyendire security ero kanga nalio monta bokoranga yabete no ataya nchi bono ne chire anyendire go seta yebeki no ne se chire ri mari sengenjo no turange ne chira kango bora bumboro monta ro
agotwaro obwoba bwogocha gokoikora egente kiatete gokora singira bakoro ndo mororire bono insecurity your lights in chiyoga chire ngima yo katubwat lights paraga joke chirimete kuruse nkuru moisonde so security teye giko ripoteria igataseni kiao na mbeya Mokiandizi TV kurwase jira nene ya daraja mbili yugotoke meye county ya Kisii ritirane nkoro kwa Dipon Asanya Mbija muno mulikito Dipon Asanya sorobocho rwa senchire yobo ikirano gotigana jibono mwancho muligereria ya matemo kura sensemeli ya karantine gotoka sensemo ya Gesima imeye county ya Nyamira niko barno goichamo na ogoichano kone kubwategana no kuboka sema mbijale na konyore ngombe yapo ni gekenyire na kobitu emeyugo ikamara korusigwa asenda yaye kolengana ne ya mateyo ya Nyamarion sari niko bagotebuna ngombe yabo nigo yarenge ya sagale ekirobone batana manyengo ikirente koleki asukonyara konye betemeyo na konyara konye buterenda oika Rusia marahegento ikrabone getramanyekana asumen niko bagikeria kolekyo na niko wago ikrabone wamenyereto woba kubatikana bikorengo bune byabere bigokorekana asenkeyo niko ya karantini Gesima county ya Nyamira lietane nkurukwa Tom Bwana Ongera umunyagitari bwetugo ase Gesima ward kana ichanire konyora egente kebe kyogukumia engombe ya rusiri gubweri na kubetwe meyo na ngombe yigebwate mori ande egokama mabere serie tankurugira Munyamarion sale na bokira bona mambia ayure atebiwe ngombe yana na to omwana one omumuro minto sagale nante bwe ngombe yiitira betire meyo maraso agadesko nande konyana abokire njega cianene yo bonyenyi ngokora anyenyire ngombe alingorangiri buna yaya ngombe yawo igebetire meyo ndi entangani raundi entangani na iteretwa ngombe ne chimbori bagerete mama ite no ne jisese nene raundi ya kabere masamario myaka ngeta ngombe ane kare ya kweta kante ndendre ngombe nyakorenda abana obeita linje bieke gokonya gokamwira mabera banta bange ngoira bare ono nje ngumitinga ninki ga karamandu batete tintuga none ngoko batete mbeyo takio yo mwana yabuga goserete mwari gwanja mochi motebe mwana ya madeni abwata ino gakina bonari bwe sacrifice nkonye egero mwana onera tware tugo erenda abana baje gakiwa komoranche kenyoro ekenegente kebe mogikerie omwana oyo nera lietane nkurukwa Tom Bwana Ongera Ndizi TV Obwansu bw'omugusi Mwanchu muri kubona roboti uru tukoronyora senchire yobo ikarano chikora gaiseto chabo tukubona roganda tukwarekani kwano muri kito kurose county ya Nyamira Polika Pogara kubatikana abuna abantu bono batamanyiri baba bakobete ngombe ya bandemiyo konyeita koika korusia mara asende yaye roboti yosengana yakorekana ensemeria ya karantini Gesima gime ye county ya Nyamira gotikana jibono mwancho muligera ni gobono ogosangirira kwebirengeria sobono ko mulikira mangana ngeteri chiko libondra chiko itigwa asenchara yokanyara ko balenda abantu bagotuni gobono wakolekana imiye county ya Kisii ebirengeria ebyo niko byasangirwa asenyomba ye culture only imiye county ya Kisii unenchere mu yokanyara ko beka chincherera nyara konyara ko bakonya abantu bali bale no bogotuli chikirita cyo ikigwa asebunge elikonyara go kwanirwa bunatokumanyigwa asenchera yoboime Omoroberio gwokorosia lichigo lyo kulindana kwegerera abakuru nigo lirasekerengo kyo gusangia birengerio bya bamenyi igoro ya magania baseri chikerio ndio mweze kutuambia maoni yenu juu ya sheria. County ya Kisii na Kilifi ngati county chimorekeire mono imense aso gutalenda kibuikenwa mangana arengeta abakuru Elietele ane gomkuru Lisa Mogaka mo secretary we directorate ya social development assisted
department ya social protection and senior citizen affairs ere tubwata moyega Kenya ngima asichinse mo ikomi awao chioko batabia abana inchi goro ye lichiko tagete koleta tikolenda bagaka koruku the older persons bill 2024 lichikeli tateli lietiguna na serikali egere serikali enene, that's the national government, the county government banyale gutwara chinguru chiokolenda bagaka ande gwakikishanga lichikeli lyabalendire. My name is Jude Otogo. I represent Ethel Foundation for the Aged. I want to begin by thanking the government, represented here by the Secretary, Mr. Mogaka, for taking the initiative to put in place specific legislation to address issues affecting older persons in this country. Specifically, it's an opportunity for me to speak to the older persons about their rights, sensitize them about what their rights are, and of course encourage them to give very open suggestions, since this is the only opportunity that older persons have to articulate issues that they would like to see captured in that bill. Emechando abakuru bagweterane menge gati yabo okonengetwa ogutanyora chibesa chobogotu amarwaire obotaka gati yende asirichikirira renge kubika chinchira cyoko bayigirira konyoro bokonyi igonde amana boro bwasengenje yo kwegerera abagna abagaka abagotu bonsi ekogera namange bagwetera bachayiro ari asekenyoro barokirwa aborogi nainde bankire mono kobaguchibwetana no gweta igokungomoro yori ngiacha gukora rero igongo begerera nande ni kugongo sabanga tige pirie enyara ko bakegweta obosoku sana abantu bagusiye itekere korekana na asa abantu baguchaywa ari asa maskani abwenete ko na gusino tubekire na mbeyemo buna na nintu togo chanda abakuru naende tumanyete neke gusikia ko tena sika abakuru na naya matukao aramente kamuranje igotu atebere mbya monase kubeka bagaka baitomo na gosemi guna ebilie ego etigwa ego chakokonya bagaka ikinege ntukiengenjo mono ebiombe beikirana gati yabo Ethel Foundation na Tabaka Ward uongozi wa utu nigo byarureira yo kubeka chinguru engana yo korosigwa kweli chikeri gwetera ebunge nene bono omogotu na bari ni haki yo komenya ande ons na kulindwa na kiroyomo nugo sabakwa nenga lichiko tiga epili egetiga kugenda parliament ete ebelichiko lirarinda abagotu baito barororo amona intwe buna tuligeretwe chiko babagotu narari na iga yarenge ngenche na mono ekiagera abagotu kintakana ne birema abakanye kibasike serikali ngwetera bare abakongu ao obututagete ba address baranyara onyebeka gaiga na inde no bagikorosie piriye lichike linya koba ligokonya abagotu aba linya likoba ligokonya kintakana ne birema asinkireria serikali etagete ko reporteria Ndizi TV korwa somo chobo songo erietariane Ndemo Steven Biamuno humulike Ndemo Steven asorobo churwa asenchira yobo ikirano gotigana yobo mwancho muligeria ewizara yobo chano nigo yachagira kumulekero borengetse endrume gukwana asari tukulia nigo bate birubune engenchenero barachi konyara kotarwa ikase binyero konyara kurobo semia na kone kibuna nkomina na bali no borhiro bo bunencheremo yo konyara kone kibune kerengo kiborhiro bo kwera na bolense ase kerengo gense bunatokumanyigwa no mulikito Evarina Osero Ritkoria rero ababwatani kurwa sekta yobochenu ase serikali ya kaunti ya Kisii kubwatarana nebyombe binde nigo bamira na imyo muchobo songo asega nka yabo yarego chake campaign gorendwari endrume asibali no kugania wo gukora okonengetwa kwa bali bonsi bali nendwari yo. Today we are here with our partners from the Ministry of Health and our partners from Kawe to launch a very important campaign for us that focuses on stigma for those who live with epilepsy, as something that we want to overcome as a county government, but also an emphasis that has been brought forth by our partners as earlier mentioned. To launch the campaign inaitwa Curse of Stigma. Tumekuja hapa juu Kisii is one of our special counties
because we have a very good relationship with the governor, His Excellency the Governor, and the whole team at the CHMT. Tuko na ushirikiano mzuri sana na we have numbers that justify us coming here. Kisii, kama vile director amesema, we have patients that are still not coming out to seek for treatment, and that is why we have this campaign that is coming off a documentary that we did earlier in the year. Gati abari n'endwari eyo nigo boigo besokia na gukwanira kugania kwabo na boigo kuboria kwabo kya serikali eri nene eri ye county ase boigo basemia bamwe abo gutaibisa asoko boera okonengetwa konende wesokia na kuryo bokonyi na boigo oborwaria kurwase Chinyagetari. Endurume igere oborwaire bwa kawaida bwo affect obongo bwaito, lakini bokorwari wakabuna oborwaire bonde bwose amariogo naro abarwaye Abanyagitari mbaro bari bakubarwaria na inche no yomo bose bari barware to oborwaire bw'endurume, lakini familia yane pamoja na Abanyagitari batarire na inche nanyorera mariogo menyete kawaida bunonde bwensi ondete yokomanyangana but I'm proud to say that I'm an epileptic patient. Okuboria kwabo nigo kore kubarokyo bwanchani bonsi bali no buroire bonde bwensi nago tuguterare chinkuma buna nigo chindwari chinde chigo chako bwatkana no borogi engana yagi keriwe kegima. Our clarion call ni kusema kifafa si uchawi, and I say that deliberately and I'll keep repeating that kifafa si uchawi, kifafa si kurogwa, hujarogwa. Kifafa ni kama ugonjwa mwingine yoyote, na unaweza pata matibabu ukikuja kwa clinic na ukipatana na daktari atakusaidia. Mine today is to make a call for the residents of this great county of Kisii that if there are patients or people living with epilepsy within the environments, come forth, bring them. We have the relevant specialists in our facilities that will ensure that they are taken care of. Good news is, for most who come for regular checkups, we are able to control this epilepsy. Go reported on Ndizi TV, Eritreane Evelyn Osero. Biamuno mulikete Everine Osero hasoro bochurwa senchira yobo ikirano gotigana yobono moncho muligeria nigo ekara yo agendret aboroko ole gochigoso se University College na wego na school cho bundi oze tiveta arokane ko murungani kende komyane mona so kunyara ko moche serikali kubwatikana no kunyoro ko ibande byabo ibagote abuna babere bako bwati asega kitambe kone ngana aboroko ne kubate birubune ekara kale baganda ko robri aso gochigoso cha University asumuti nyoki anda mune college amune chinsemo chinde cho bundi chi school cho bundia nigo bate birubune karabone ngabwati ibande eganto batebere kira chikabero bokongu barobo kunyara gotwara chilona ngane mono asense media elbo yibone takere batware bibande nikubanyare kubole serikali kandi kinkwanga yeru murobiri ya sobwango kubatikana buna abana bangani bakuru chinka chintaka nabo kunyara kwendera na masomo abo ikabanyara gotwara chilona cha elbo ekira abakonye ngaso kunyara kwegenda ya sense mo ya masomo no nabo niko batebere buna onyege kumutinyo kenda bataratwara ibande byabande babo niko batebere buna nabo batagende school University College kubwatikana buna mbakunyara wakane school fire takere onye mbago wancherwa gotwara ibande elikonyara konyara chilon anemonense media ya Elba. Is a delay of IDs coming, and as students we want to apply help scholarships, and most of us come from low families, and the help scholarship is the one going to help us. It's a challenge because I applied an ID on January and it's now almost 4 months too, and I've not gotten the ID. When we look at the help loans, the ID is the very best thing that you should have in applying the help loans. So the ID is the problem we have right now. I tried to apply, but somehow the ID was the problem, the major problem. On application of help, even the other time when you were applying for KUSUPS, it never came through such a network problems.
na gotigana yumwancho muligeri bono mulikito mirde mumanyi na gendrete kumulika roboti ndo tukronyora sinchire jobo kirano chikoroga chinse isato chia bonobo tukonigo chinga keche skuru elia jobundia eyo asa matukama ya manyakante buna ekrogeta yebone manyakante buna Nyamira National Polytechnic ni gasiri tukolia rabacha kya beneli tukolige Chorus Culture Day elia bali ko igurwa no mubwatani korwa sorgongo roku bwatania ensemelia ya Kisi Nyamira boigona ensemelia ya Migori Somo Regional Director Asirita John Osoro ukona kurenseme yoni gobon banyara ko kerali tukelia soko chenga sobomo una tukumanyigwa no mulikito Josephat Amisi una enchire moyo gosegeta igekoro nigo Polytechnic ya Nyamira litukolia lera nyara kobe kwarigania litukolio gochengera igekoro asaba bwatani beskuru banyara koba wesokia na korokia ebiegwa byabo igoro yechinchira baranyara koba bago tugeka igekoro omuyigo nyara koba gokoragwa amono regional director which skuru chobundia me county ya Kisi Nyamira na Migori John Osoro uyo nyara koba gakokera omuyigo yo. This is a day where they are celebrating the diversity that exists in the institution. The institution was elevated to a national polytechnic, and we are proud to be talking about the face of Kenya. I want to... TVET is very critical in this nation. You remember, if you go anywhere, what expresses itself, the outright impartation of skills, TVET excels. In the region of East Africa, we are the best. We are offering the best TVET model in the region. Nonyara bonigo ababwatani be skuru echo bobundi banyara ko bakogokera amaigeri yagenda tokobaga kubwato kwa mone skuru echo aseba tebire niganyare ko bagokonya abange baborokiwa abanyare ko bagokora chikosi echo chamagoko na kwenyorera emeremo ase chinsemo imeja orogongorwa gusi mense ya Kenya na bwigo isko yense ya Kenya. Courses you are giving is market driven, the curriculum is market driven. That tells you that the end product of TVET, we are having qualifications which are globalized, which are internationally competitive. So that makes TVET, the TVET we are having, even the qualification, have now been globalized. In Jones P, it's what more hands-on than previously chirichiarenge theoretical. Ikobona bakonyoro mwano okoleta competence based igabwa skills chirigoro kobwa Olio lego kora previously ya sama temwali twale goteba anek wono iga matemwa to kora kukurunga TVET sidak umwanafunzi anene mono igabwate skill ere hands on igati ya boroki wao banyara ko bago chengera litukere ni banyara ko bakogokera ase batebire banyara ko bakoigira mange ayera chiko bako basemya nabo igoge otinya emerobere botambe anene chinga kibagendrete amone chisemi chabo. We have guards, we have evi oroteru ekerandi, ekekabu, ebitinge, eke, all those things are part of our traditions. We say the eke, kukonyakere kuimukyo bokimagochi, oboko, oroteru, ngokonyarora bangi na kukorosia, obori nebituma, ekerandi na kera kungokonyakere korani amabere, ayara mansu nende ya makombi amanetumono. Twate ebitinge, ibya gatumekire asabangi na bari abakoro, kero montanyo rire nka yae na bakabekeiru, koro kingoyo nare nka yae. So I'm very grateful for this day because I've learned much that I never knew before. Personally, as a student at the Nyamira National Poly, I encourage many youths to be part of us so that we can gain more. Kuripoti Gataseni Kiandize TV kure county ya Nyamira Eliterane Josephat Amese. Biyamono mulikito Josephat Amisi asorobocho rwase njira yobo ikrano gotigana yobono mwancho mulgereria nigo chinga kichekembe kyaba gavana COG asiri tukolia rabanya rekobole serikali na gokonya amatuko kyandoka bane kimunango bata kwari chibesa kuje serikali chi county ane mono ilikonyara ko bakana bakulemeremo au batara kanwase ka kimitinye biro mutinyo gatano no mutinyo gatano nalimo chinga kicho ni gobono COG abo inse yomo nyakirobo bwe kyombe kyo ani waiguru anyare kobolia omwaziri wabachanu Susan Nakumincha
kwane kibuna batarachokora monchorire na gotuguterara mangana encha efa niganyarire koborio mugaziro bochonu kwane kibuna nkonyarare gwakana chibese cheni cha efa echibono chire chi bilioni sana isatogo chesnyagetari chiriche gutumekane cha efa amanya gukora monchoririo ochia sensemeria ya shivo unatokomanyigwa nomurikeito Dorcas Kemuma Tinga kiumwaka bwechibesa 2023-2024 gochikwera asegeka kya matuko kya ndale motwe nigetureti y'abagavana yarutire kuratego cha serikali nene ase baborire serikali tebesa kona cha besende yonsi ase finance bill y'umwaka 2024-2025. It's important that the National Treasury is guided by the provisions of Section 5(1) of the Division of Revenue Act 2024, which stipulates that whenever there is a shortfall in the revenue raised nationally, the shortfall shall be borne by the national government and not by counties. We therefore wish to state unequivocally that the Council rejects this proposal in totality and demand that the National Treasury retains the county equitable share as enumerated in the Division of Revenue Act 2024 after the mediated process. Wana chinga kibakolege karone wizara yobochenu bakura uno munyakero gobo ani Waiguru nige serikali ebwate amadeni yechi county isaine chibesa chibilioni 54 echobono baganetie serikali akane ase obwangomano. The council calls for immediate release of equitable share of revenue owed to county governments for the months of May and June 2024 amounting to 63.6 billion. This is to ensure uninterrupted service delivery at the county level. As it is, many counties are struggling to pay salaries because we only received the allocation for April this week, and we are now asking that the allocation for May and for June. Mentana yo munyakero gobe committee yobachenu mutominchoki ojore bayigo magavana bwe county yatana kaniti nigate babuna niga bakalali bwe county bwabaire bakolemara asenge ncho yokoborwa bwe chibesa kolwa serikali nene goika ase chi county. And given the fact that recently we were on the spot from the ministry as having not paid debt for KEMSA, it will not be possible to settle those debts for KEMSA unless we get our full disbursement, because we have to make a hard choice between paying debt for KEMSA and paying salaries for the workers who are working in those hospitals. So it is critical for us to get the full disbursement of up to June for us to be able to pay monies that are owed to KEMSA and other suppliers. Nigo bono bayeganire serikali gwakana amadeni yonsi ebwate ye NHIF ochase chinya gitali chonsi imeje chi county nyuma batarachaka omoroberi omoya o Social Health Insurance Fund oyoboigo omanyekaine shiv. The issue of the transition from NHIF to SHA definitely is welcome, but the counties which operate public facilities are disadvantaged in terms of payment, or the monies that are owed to those public facilities by NHIF. Most of the payments went to the private sector, and most of the facilities in the public sector have not been paid. We urge the facilities that have not been paid for their debts to be settled by NHIF, and of course they need for them to be remunerated or given monies by the national government for them to do that. That is our ask. That is the only way we will transition to shift. Dorcas Kemuma, Ndizi TV. Biamono muliketo Dorcas Kemuma sorobo churwa senchera yobo ikran mwanchu muligere asebiro tambe tochikogenda asensema ye chigosori nkomana lyagendrete kurwa sensemelia ye chigosori rumutumokomoke inkwirana tusanga mange na kumulikera sensemelia ye chigosori bagalia captain number 01 Demo Steven uyu mwanchu mulikubatakane bitango bitare konyarekana utachikuba muna intuye sensemo ya bono maroto yikamanyerera kurwa sensemende studio anemono asamangana lengete chigosori.
Onchumuli ontiga nkwaligani ase chigosori egesero ijumanya leo kumanyalega nitaokolekana na mono chigosori chabire chigokolekana ime jorogongo rwagusi asiri tukolera bono chigosori nchabachi kogosorwa ane mono sensemeli ya Nduru Boys ichibono challenge finali ijenko yogati ya timu ya Sameta na boigone timu ya Ongicha ibono chabachi kogosorwa sensemeli ya Nduru Boys chigosori chinko yogose enkosori ya Magoro emanyikate na football kolengana na chigosori tukolera lero ni gobono mulikitonde mo Steven agutumanya buna eskuru ya Sameta Boys nga yaba yekonye kora chigoli nyase na lisagero skuru ya Ongicha asebona agotumanya buna ni gobone skuru ya Sameta Boys era chikoba keko ene kianere gochi agotena sobonyango ngoli bwanyanza regional anabona ase chigosori chirebosi asumuti nyogo cha ase chigosori chenko yomaga yokonye kora chigoli nyase na lisagero timu ya Ongicha awona asabanyara gokolia bya aseli tukulia rango na kyamwana harenge achigosori tukulia lero asensemeli ya Sameta Boys babera obwi na wa chigotena kurwa sorongo rwa Nyanza unenchiremo yogochi kogosoria ase umutinyi ogocha. Kwa majina naitwa Dennis na safari yetu ya mchezo ilikuwa vizuri mpaka tulipofikia. Safari imekuwa vizuri na hakuna changamoto yoyote ambayo tumepitia mpaka timu nayo ambayo tumefika. Na tunashukuru kwa mashabiki na hata kwa coach na kwa walimu. Kwa jina naitwa Kennedy Odhiambo. Nashukuru Mungu kwanza, yeye ndio coach mkuu. Alafu mimi ni kama tu nimetumwa tu ni kutoka kwake. Tarisha imekuwa vipi kwa shule kwa sababu hii safari huanza kitambo sana kufikia mahali mmefika sasa? Tulianza term 1. Hapo ndo tulianza na tulianza tu kidogo hivyo na hawa ndio walianza. Most of them are from 1. Na naamini kwa hawa watoto kuliko chenye nimeona huku watu wanaleta watu kutoka nje wenye wanaitwa sijui mchuma. But believe kwa watu wako wenye unafunza. Alafu hizo zingine weka God mbele, then hizo zingine zitakuwa tu follow. Wazidi kukupenda, amani na upendo, wazidi kukuahidi. Sameta awala, we keep on promising, unity, we keep on promising, our Lord we pray that to make our rider, for Sameta to prosper, Mwichumuli kiribono hayunara yokuru sensemelia ye chigosori gukirabono ko yakuru musumale mangana maya senchira yobekerno senchira yeribo na mangeto kwaliganeti nyorobono ni gaba jumbe anemono kurwa ase kaunti Nyamira omujumbe kurwa sebunge ya West Mugrango mujumbe kurwa sebunge ya Kitutu Masaba na boigo no mujumbe borabu bacha sobwamo litukulia lera somo jego bwa matanga yubono kolekana ase wodelia kibonyeru asoko nyara komoenia mu muromu abo yokabaire omubunge bunge ya borabu Ben Mumanyi oyo ni gulitukulia lera na batebu nambagendere kumwegerera omokenya na boigo basobwamo abunga batatu ni go batebiruna mbachi kubwaterana kwa nekuna finance bill terigo chigo etigwa ngane monekera yachire ase ekerengo kende elikonyara gukwanira ingati yatura chukumulekera ekero kirarigisa to cyabu tukoroboti urabero kwariga rubene no mulikito kurase county Nyamira Paul Kapa okaraboy gogati yabasaya abo bono bale byeke golikeri ba generation Z ni gobono beso krito koliya rokonyara kumulikana gukwana mangana arengetse finance bill ane mono tura chukumulekero moncho muliria asbarokane kobaraga ibyara kati yababunge bali babete bakokoboko omuswada bwechibasa gote finance bill kurwa sorogongo rwa gusine ngana tura chukumulekero moncho muliria chikora gaisato ekera bonto nyororo chiruo asenchira yoboikana sayo mananda mange tumerani sato nyara gokumanya buna balike baita bagendete ko yarigania korwa sensemende ye studio mbyemono asogo chora gotengera Ndizi TV obwansubo mu gusensemeli mtandao buna botambe tonyole nsemeli ya Facebook Ndizi TV News Digital na baga nsemeli ya YouTube na bakochona buna Ndizi TV News kubasikoba utobwate wetrase website yetu buna botambe www.ndizitv.net utobwateranera connect chibi chamuniligo ja wikira senchiro wikira no higa kurwa Petronira mokera literane nchenkuru Vincent Onyacha.